Gente, komo nos a siman pasá, nos a kuminsá ku e tema aki kaba i nos a pasa, mi por haña e beamer? Nos a pasa riba par di puntonan. Anto e pregunta prinsipal, e moment. Fe. Esaki ta kuminsamentu. Sí, nos a pasa riba e partinan aki, ku e puntonan tabata ta e ocho leinan, ku tabata nutrishon, kuminda, akinan nos a usa en bes di Proverbio bintitres, nos a usa lokua e versikulo ku nos a kaba resa hoy di un Korintionan, Promé Korintionan 31, dies 31, Ehersisio, awa, solo, temperansia, airu, rust, deskanso, i fe te vertrouwen, troost. Entonces, repasá un tiki, e pregunta tabata ta na kuminsamentu dikon Dios a enfatisá su yunan pa apliká e simpel remedionan aki den nan bida en bes di solamente dependé riba orashon so. I maf kuartiele den pasobra nos a wòrdu instruí ku nos no por pidi Dios sanashon sin ku nos usa e rebedinan ku a wòrdu duná na nos. Nos trabou ta pa koperá ku Hesus den restaurashon di e malu dor di sufrimentu pa kousa di salú. Ma partiel e konosementu, pasobra bo mester tin konosementu. Nos a bisa, Rumannan a kontestá e dia ei, ku e konosementu ta bini dor di e palabra di Hesus, pasobra Mat'é ta e outor di bida. Obedensia na e lei di Hesus, e nan no por kana sin otro, pasobra bo por ta bisa ku mi ke tuma konosementu segun hende ku bo no ta konfia ni obedesé. Dus, pa bo tuma erkerí konosementu segun Hesus, bo tin ku obedesé tambe. Awe nos ta bai para ketu na fe. Sigui bai. Fe, fe, fe. Esaki nos a siña siman pasá. Sí. Na un okashon, manera nos a ma papia wor ei, Dios a hunta un hòmber siegu su wowonan ku klei i a orden'é bai laba nan den riu di Siloa, Siloam, Siloam. Nos ta haña historia aki den Juan nuebe. Un hòmber nasé siegu ku a demostrá un fe siegu na Hesus. El a distendé El a hasi i e por a wak pa promé bia. Akinan Hesus a wòrdu, Hesus a usa, hasi uso, di rekursonan natural pa kura e klei, e awa. I esaki a kana huntu ku e fe di e hòmber. Dus akinanan nos por mira komo voorbeeld sin, skucha bon, Sin obedensia no por bin sanashon, no por yega na konosementu, no por yega na fe. Kiko ta fe? Mi ta puntra rumannan awe, kiko ta fe? Ruman kontestá mi, Kiko ta fe? Kiko pa bo ora bo tende palabra fe òf ora bo bisa mi tin fe den Hesus? Kiko esaki ta nifiká pa bo? Kiko e ta? Kiko mi por build mi mes dervoor? Amen hermana. Pero esei ta kere so. Esei ta e kos. Fe ta kere so. Mi ta kere so ku Hesus t'ei. Mi ta kere so, mi ta konfia den dje. Mi ta kere so. I. Amen. Fe sin obra ta morto. Bijbel ta papia esaki. Kon esenshal, nos a kaba bisa fe, esenshal fe ta ora bo ta orando pa un persona malu. Awor nos ta bin e parti aki. Ta un parti ku hopi di nos no sa. Òf algun por sabie. Bròder, mi ta puntra bròder, ora bròder ta bai ora, ami ta malu, mi ta durmi na hospital. Brother ta bai hasi orashon pa ami. Kiko brother ta bezig ta hasiendo? Aha. Amen. Awor mi ta bai un tiki mas dip ku brother. N'e momento ei mi ta dilanti Dios, ta abogando pa bida di un otro. Kiko Hesus hasi pa nos? E bai dilanti su Tata abogá pa nos awe? Ora bo ta rezando pa un persona malu, bo ta bezig dilanti Dios ta abogando p'e. Bo ta pará e ora ei den men posishon ku Hesus a para pa ami ku bo, ba plats bo mes einanan. Ta p'esei loke ku bròder bisa ta hopi importante, no buta kondishon pa Dios. Dios su boluntat ta pa nos tur bai tin bida eterno. Bida riba e mundu aki no ta no tin nada kompará ku e bida eterno. Mi ta kòrda ku ora mi a kuminsá ku médiko mishonero ta tin un hermana ku mi a yuda, e ta tin kanser. Mi a yud'é, yud'é kanta, nos a hasi orashon ku tur kos, pero na momento ku el a muri mi a yora. Mi a yora i mi a bisa, Señor, dikon a ta masi tur loke ku bo a bisa mi? E ora ei Señor a mustra mi ku e obra aki no ta pa bida di riba e mundu aki. E obra aki ta pa bida di aya. Pero pa mi no sali for di konteksto, hopi mi ta keda para un kaminda. Pa bo por, bai bek, si, pa bo por trese un kaso di malesa na pia di Hesus no ta algu simpel, e ta rekerí di un manera mas spiritual. Manera hermano a bisa hoy, e ta un guera kósmiko, algu ku bo wowonan no ta mira. Di pensa pasobra no ta dis un posishon no ta bo ta tumando, sino esun di interes pa un otro. Bo ta bai cede dilanti he Dios pa bida di un otro. E persona cu dor di malesa a wordo bati mester wordo orienta di un manera mas sabí, pensando riba bida eterno, no bida riba mundo. Si un persona, dokter bisa e ta terminal, cu ta gracia di Dios ta, e lo salba y e lo cura. Pero si no ta gracia di Dios, e lo muri pero arkerí bida eterno. Ta p'esei no ta na nos pa buta condicionnan pa Hesus. Mane ora, mane mayoria bie bes mane nos a papia di les y tambe bo ta haci oracion, bo ta zundra, pero e zundra ei no ta nifica cu bo ta bisa Señor, mas si tal bo tin cu haci tal. Tene kidao cu esei, pasobra e ta eigenlijk un pica. E pe. Ya. Pero ya. E tin e conocimento di mundo ainda y no sa esun di spiritual. Ora bo ta trata un persona ku no ta kreyente, tambe esei ta un parti. Pero un kaminda ku mi no ke, anto kada be, ya, e persona malu no solamente tin di ataká ataká un manera di kome saludabel. Rumannan, mi sa ku mi ta zona tin be manera diskorayá, pero esnan ku konosé mi di ántes sa kon drùk mi tabata ta na mi karakter. Mi ta un mucha te ainda mi ta wesei mi gusta un bochincha, pero mi tabata ekstremamente drùk. Anto un hermano a bisa mi lasti, Omi Jennifer, bo ke? Mi bisa, bo ta drùk ainda si, pero bo a kambia hopi, bo a baha hopi. Pero ta pasobra mi ta bisa rumannan m'a kambia mi sistema di kome. Ora ku mi a bai deskubrí kiko e lokualnan ku ta mi ta kome ta hasiendo ku mi paden, anto e tin un relashon estrecho, rumannan, ku mente, ku bo mente, bo sistema di ánimo, bo sistema di sin, di sinti bo e dia ei, malesanan sikológiko, malesanan den kurpa tin ke ber ku e sistema nutritivo ku bo ta kome. Pero tambe nan pa nan pasonan no ta solamente bo kurpa, esei ta e tèmpel di Dios. Dus bo ta kambia bo sistema di kome pa bo limpia e tèmpel di Hesus. Despues di esei, bo pasonan ku nan ta kana, ku bo ta kana, tin di wòrdu revisá, pensando riba e karakter humano ku bo tin. Ora bo ta intercede pa un hende no, mi no ta bisa cu bo mester ta santo pasobra nos Yu no ta santo. Ora bo bay intercede dilanti Jesus pa un hende, no hacié mientras tanto cu bo sa cu e oracion cu lo bo bay haci no lo por wordo tende pasobra un minuut geleden ba zundra, ba grita, ba vloek, ba haci tur cos of bo bida no ta di acuerdo en berdad di loke ku Hesus ke, pasobra nos tur sa kiko Hesus ke pa nos bida. Si bo ta sinti e momentu ei ku bo no ta no no hasié, pasobra Dios no ke unu nada obligá, tampoko e no ke pa bo bai kumpra algu pa bo mes sin ta posibel, sin ta mester, sorry. Nan mester wòrdu siñá ku nan salú i nan sistema di biba mester ta kana di akuerdo ku esun di e Kreador. Voorbeeld pa esaki ta e historia di e rei Hezekia den Isaías 36, 37 i den Dos Reinan 18, 19. P'esei esaki a stablesé ocho lei. Mi no nos no tin tempu pa e historia, pero mi ta kere hopi di nos sabie, tòg? Si no skibiele anto bo ta resele na kas. Anto ku bay vragen bo ta bel mi of bo ta app mi, dat kan ook. Laga nos bay na nos ocho les leynan di salú. Sa brother Steven pe dami un man. Ok, nos ta kue djis un parti di dje. Despues nos ta sigui ku Jennifer. Nos tur konosé tòg e parti di New Start, tòg? Nos ta familiarisá kuné, tòg? Anto e New Start eigenlijk tin algu ku e ta para p'e, dus kada un lèter tin un parti, wanneer nos sabi ku N ta para pa nutrishon. Anto ora nos wak por ehèmpel akinan, mi a ta wak kila ka efo, Mi sa su bedside por djis chip un skluit. Awor laga mi. Ok. Dus bo sa ki ta dushi ora bo studia e parti akinanan. Bo ta mira ku Dios a provee tur kos pa nos. Tur loke ta nesesario pa e ser humano, Dios a provee. E ta un tata pa nos. De berdad, un tata ta provee pa su kas, provee pa su yu. Dus den e kuadro akinanan, ora nos papia di New Start, bo lesa por ehempel Genesis un 29, i tambe Proverbionan 23, bo ta mira ku Dios a proveé nutrishon. El a siña nos kiko lo ta bon pasobra te a krea nos. Di bèrdat, no tin un mihó persona òf ser den e kaso aki ku, laga nos bisa asin ki manera ora bo ta traha un outo, bo ta bisa no esaki ta gasolin e ta usa. Dus bo ta skibi gasolin, anto kita pasa bo brinka diesel den dje. Ya, e ta kuri, no ta berdad? Bo tin un batanki ku tur tur e kon ai. Dus Dios sa kiko el a duna nos, el a splika nos kiko ta bon. Sin bai den hopi detayes, Dios a duna nos eigenlijk fruta, bo bisa kinan tambe vegetal, ku tur eseinan mat ku tin sumia den dje pa nos kurpa por funshoná kon optimal. Oke, pero un beki nos ta bai wak dikon. Oke. Anyway. Si? Sa ku Betsaida por dal un chip pa mi wak? Ya, ok. Si. Dus aki nan nos ta mira ei e ora ei kuminda ta basá riba planta, òf kuminda basá riba planta anto ta yena nutrishon. Dus ta bisa tur dia nos mester gosa di un porshon di berdura ku fruta. Kosnan, bo bisa serealnan, anto ta bisa nada. Dus eigenlijk e parti ei ta hopi importante nos nutrishon rumannan pasobra ta yuda nos tambe den e forma di pensa. Nos mente tambe por pensa mas kla, por kapta mas mihó. Mi mi ta kòrda antes hopi, mi ta kòrda mi tata ta konta mi òf hopi hende grandi tambe, santo, nan ta bisa antes bo mester bo mester kome sierto kos. Nan ta bisa bo mester kome vitamina. Nan ta duna bo vitamina, e muchanan ta bai vitamina. Pero awendia ku ya verwater hopi. Ta bèrdat? Anto yori p'esei nos tin hopi bia no tin bon prestashon. Sigui bai e siguiente, mi sa dikon. Ok. Dus e ta bisa esaki ta e kuminda, lo nos bisa desayuno por ehèmpel, lo nos kuminsá e palabra desayuno, ki nos ta mira di e palabra? Nos ta mira yuna, pero tin un parti promé kuné. Desayuno, ke men eigenlijk e kuminda di meinta e mester ta manera un rei. Oke, e mester tin e nutriente, e mester e konan pa na bo energia dikon pasobra e dia kuminsá tòg? Pasobra bo tin un start up. Anto e kuminda di mèrdia bo ke ta? Mas pisá ke esun promé òf mester na kontrali? E mester un tiki mas ménos, anto anochi si bo ta bai tres, kon e mester ta? Mas tantu? Mas ménos ainda. Dikon? Pasobra bo ta bai ta bou af pasobra e stoma tin ku sosegá. Awor imaginá bo yen'é anochi, ki ta pasa yori? Bo por drumi bon? Bo stoma ta keda traha ketu bai. Dus p'esei bo nos por tin un bon sosiegu, e nutrishon ta ambe ta importante. Oke, nos bai pa e, dikon el a bai esei? Oke, ta nan. Dal un bel mas pa mi Betsaida. Oke, dus nos tin e ei ku ta para pa ehersisio. Kuantu di nos gusta hasi ehersisio? Verdad? Difísil tin ora, no? Druk, skol, trabou. Dus tin bia bo no tin e tempu pa bo bai kana òf esnan ku por kana den e kas aki. Dus nos no tin e tempu òf kore un baiskel òf algu, pero e ta importante. Dikon e ta importante? E ta yuda, e ta relahá, bo ta kima sierto kosnan ku bo a kome tambe. Dus e ta hopi importante bo kurpa keda den beweging. Oke, ta algu nos tur tin traha riba dje, mi tambe. Tin ora floera, no ta bèrdat? Gan di drumi. Dus nos tin ta hasi ehersisio, pero e ta importante na tin e den un forma regular. Oke, kiko mas? Mi ta bai un tiki rápido, debí na tempu. Oke, dus esaki mi ta skip un tiki, sigui bai numa Betsaida. Dus ei nos a mira ta para pa ehersisio. Hopi importante, tin hopi forma di hasi ehersisio, landa, baiskel, mi nos a menshoná awor, i ta bo sa komo tin ke, pero basta bo tin un plan di ehersisio. Sigui bai numa. Oke. Anto nos a bai p'e wei, ku ta para pa kiko? Water, ku esta awa. Awa tambe nos sabi ku ta hopi importante. Dikon? Pasobra nos órganonan tambe ta funshoná basá riba awa. E ta mesun kos di nos kue den un konteksto di outo ku bo no tin awa den e radiator ki ta pasa ku e outo na un dado momento e ta kuminsá saka huma den dashboard bo ta mira e lus kòrá anto bo sa kaba ku despues di un ratu e ta para ku bo na kaminda. Oke dus awa ta hopi importante den hopi aspekto anto awa tambe ora mi ta lesa e parti akinan e ta bisa bo tin ora ora bo kuminsá soda. E kurpa ta saka awa, no ta bèrdat? Bo sebe soda. Ok, anto e ora bo mester di e awa, pasobra e kurpa ta vaporá, anto mi ta haña ku e masha bunita mes, ora bo kurpa ta kayente paden, e ta saka. P'esei ora un hende tin kayente e kurpa, e tin ku soda, no ta bèrdat? Soda sak'é, soda sak'é. Dus, awa ta hopi importante pa nos órganonan. Entonces, ora tin skar, ora mi ta lesa enanan, e ta bisa bo órgano sinti set. Kiko esei ta un síntoma di dje? Bo tin set. Atei, oye, pasobra bo no a Bebe sufisiente. Anto hopi bia bo bisa set ta bon pasobra awor mi ta bebe. No, eigenlijk ta un e ta identifiká eigenlijk ku bo falta awa. Ami bo ta deshidratá. Anto e cosa mas bunita mes kon Dios a traha e kurpa, mesun koko ye mel den lus ta sende, asina Dios a traha nos tambe den nos mente. Ora bo sinti doló i kabes, ki ta simbolo di kiko? Falta di awa. Te ora mi sinti e e doló i kabes, e e bèrdat, mi no a bebe awa sufisiente we. Ma mira, mesora e lus ta sende den mi selebro ku mi falta algu, pero okey, ta mi a deskuidá. Ok, ban sigui. Awa ta importante, tin mas ko, pero nos tin ku sigui. Nos tin, ok, laña wak, nos a kue awa, nos bai pa el lus di sol. I akinan mi ta laga Jennifer sigui. Algu ku nos ruman Steve a lubidá ta ku nos kurpa ta konsistí di 70% di awa. Si nos no bebe awa ta nifiká ku nos órganonan den nos kurpa tene hopi muilik. Anto narmate ku nos bira grandi, ons lichaam bestaat uit 70% van ons lichaam bestaat uit water. Op het moment dat wij geen water drinken, onze organen in het lichaam krijgen het moeilijk om hun werk te doen. Naarmate dat je jong bent, merk je daar niks van. Maar naarmate dat je boven de 40 komt, dan kom je bloeddruktabletten, suikerziektetableten of ja, noem maar wat op. Cholesterol, al die ziektes. Lus di solo. Lus di solo, e solo ku nos ta biba riba Hulanda kiko dina no ta e solo gezond, manera mi ta bisa. E lus di e solo, e radio X nan di e e solo di Hulanda ta konsistí par e molekulenan te hoog pa nos menselijke lichaam ku nos por haña kanser, huidkanker, sommige krijgen huidkanker. Pero. Esei no ta nifiká ku nos no por genit di e solo aki. E ta juist bon pasobra solo ta vitamina riba su mes. Sorry. Solo ta vitamina D puru. Vitamina D Vitamina D ta sòru pa nos lanta meinta energetikamente. E ta sòru pa nos wesunan di nos kurpa, nan sèlnan regenerá nan mes. E ta sòru tambe pa nos kueru bunita asina ki manera ta aki tin tur sorto di protekshon kontra bakterianan ku ta bini djafó. Sigui, Josiah. Kòrda ku nos ta tur kos ta dje malu ei disfrutá di e solo na un forma moderá i esaki lo subi bo vitalidat den bo salú. Nos a bai na e otro, temperansia. Temperansia ta nifiká kome ku matigheid. Biba segun bo kurpa ta geef aan. Tin un gezegde ku mi sa bisa meestal, no ko no kome, no no biba pa bo kome, sino kome pa biba. Dus, ora nos ta kome sierto kumindanan, manera Brother Steven a bisa, e nutrientenan ku nos ontbijt of nos kuminda mester konstati konstatá di dje, ya hopi bes mi ta haña e pregunta dikon karni no, Jennifer? Dos minuut mi ta kla. Dikon karni no, Jennifer? Awor mi ta bay purba moda di leg e kos aki uit zo snel en zo kort mogelijk. Karni, bestia, ta wòrdu injektá pa krese. Nan ta wòrdu realterá dor di loke ku nan ta kome pa nan por produsí bijvoorbeeld galiña mas webu, mas kuikentjes, mas karni pa e e bla di di e karni ta diki den tienda i ku kiko nan ta yen'el? Ku glukosa. Awor si mi bai kushiná un galiña, buta un aros den su banda, banana, salada, mi a kome puru suku. Dikon? E aros ta kambia na suku, e kaliña ta kambia bira suku, anto ora kiko ta pasa ku aki di mi? Mi ta bira ongezond iemand. No solamente mi mente, sino tambe mi kurpa, mi ta haña tur. sorto di bubu baba baba, manera nos a bisa. Anto no sito, mi ta bira mas traag, mi ta bira mas slow, mi manera di pensa i konsentrá ta bai patras. I na skol tambe lo mi por haña mi ku problema pasobra mi tin ku siña, mi tin ku kòrda kos pa muchanan yòn awe. No tin mas ta, no no tin mas mihó i mas saludabel ku kome bèrdura Ku un tiki bo por bisa koolhidraten ta granen, pero esun bruin, ku bo kome pan mes, kome pan bruin, pasobra e pan blanku ta manera ta un saku di suikerklontje bai hinka den bo stoma, el a drenta den bo den bo sanger. Anto kiko ta pasa ku bo hersenennan? Bo e ta haña un pik en een keer vum, e ta bai, pasobra e aktivitat ta bai ta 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 ta, pero despues ta hasi ñe jua, anto bo a crash. Pasobra el a kita demasiado energia for di bo. Nos a comprende e parti aki? Dicon carni no? Ok. Door cu hermana Chet a bisa mi stop, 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 dus mañan mi ta stop, pero ora mi ta spera cu aki dos siman nos por sigui. Bon? Tin un ruman cu tin un pregunta, tin un cos cu epa mi mi ke mi ke comprende? E lechi, melk. Melk bestaat uit de koe. Die komt uit de koe. De koe eet de gras. De gras wordt besmet met pesticiden. Eigenlijk de vlees van de koe is gezonder dan de melk van de koe. Laat me dat zeggen. Dat pesticiden, het is ook net zoals in de menselijke lichaam. Als je iets eet, het gaat in je bloed zitten. Als het in je bloed zit, dan gaat het ook onderdeel maken van je cellen in je lichaam. Zelfde gebeurt bij de koe. Als ik die, die gras eet, ja, en hij gaat melk maken, dat hele gras gaat een hele proces van herkauwerij in zijn lichaam. Dat betekent dat al die chemicaliën, al die pesticiden die hij van de gras heeft gekregen, van buitenaf, die komt in de melk terecht. Heel, wij horen heel veel op tv die zeggen, melk is gezond voor kinderen, maar het is helemaal niet waar. Als je melk wil drinken, drink eentje van almendra, van sojabonen, amandelen. Dat is pas het gezonde en nutri, nutriënte, nutritief voor je lichaam. Sojabonen is wel gezond en ik zal je vertellen waarom. Ja, maar op internet, Wikipedia heb je veel leugens, dus let daar maar niet op. Sojabonen, die zijn wat God, dat zijn dingen die God zelf heeft gegeten, maar je moet het even goed studeren en leren en dan kom je daarachter. De bonen is voor je lichaam, heeft vitamine A, B en C. Bevat sojabonen. Daarnaast, sojabonen bevat E aminozuren voor je ontwikkeling van je hersenen. Je hersenen bestaat uit lipides. Dat is een stof, vettige stof uit je hersenen, die uit vier dingen is besta die bestaat uit vier dingen, vier componenten. Proteïne, aminozuren, gezonde vetten, niet gezonde vetten, glucose, sorry, glucose. Dat is suiker, glucose. Maar als deze vier dingen, zoals wat ik heb net uitgelegd, niet samen op hetzelfde niveau lopen, dan krijg je iemand die depressief kan worden. Dan kan je iemand krijgen die niet goed kan herinneren wat hij heeft gedaan, die vergeetachtig is, die lusteloos is, die eigenlijk als hij slaapt 's avonds en wakker wordt, is nog steeds moe. Dus dat is de reden waarom het beste is om sojabonen te drinken en te eten. Ja? Klaar? Nou, mi ta duna hermana Chetty e mic sel kan mi sena te dilanti riba mi. Oh, brother Steven, sorry. Ok, parti nei ta tremendo, wanneer nos por a mira hoy, sowieso nos no a caba cune. E tin hopi parti den dje, pero mi kier a bula bai toch pa nos finalisa. Ei si Betsaida por sigui djis un tiki. Ok, sigui bai numa. Sigui bai numa. Ok, aire, esei mi nos ta bin bek un otro bia riba dje. Hopi importante, aire puru. Tambe ta parti di e New Start, sigui bai. Ok, descanso tambe nos tin bin bek riba dje, sigui bai. Confiansa tambe den Dios, tremendo. Sigui bai, pasa tur esakinan. Pa mi yega na e, sí, laga un rato akinan. Dus awe e pregunta ta pa nos por klausurá, dikon esaki ta nesesario i no opshonal? Nos a basa den New Start, dikon e ta nesesario? E ta un opshon? E ta algu ku mi por bisa manera, bo sa, si bo ke mi ta, si mi ke mi ta hasié, si mi ke mi ta keda sin hasié. E ta keda na mi. Bèrdat e ta keda na nos kada un, pero awe ora nos wak e no ta un opshon pasobra nos tur ke ta bon di salú. Oke, nos niun nos niun no ke kana ku doló di kabes, dus e ora e no ta un opsi pa mi bisa mi no ta bai bebe awa. E no ta un opsi. Di bèrdat nos nos tur mester vitamina D, dus no ta un opsi pa mi bisa manera, ah oke awor ke nos ta den zomer laat mi probechá di un tiki solo, e no ta un opsi pa mi bisa mi ta keda paden. Mas e sali un ratu, mas e ta pafó. Ke men awe e parti di salú aki no ta un opsi, anto nos ta bai wak djis un sita akinan, e siguiente, pa nos por terminá. E jammer ku mi por mustra e video awe, skip numa, nos ta bin bèk un otro bia, nos wanta kinanan, bai bèk. Ok, dus e ta bisa kinan dikon e ta nesesario i no opshonal, la mi purba wak si mi por traducié directamente, e ta bisa e reforma pro salud, dus eigenlijk reforma nos sabi cu ta un cambio den e forma di haci, ok, anto pro salud logicamente e ta, e ta, laat nos bisa e ta bon pa bo, pa bo salud, ke men un cambio cu ta bon pa abo su salud, ok, esaki no tin bon pa pastor, bon pa mi, e ta bon pa nos cada un personal, no ta verdad? Ok, dus e reforma pro salud e ora ei e ta bisa bo kinan den e buki di conseho over di e regimen alimenticio e ta bisa bo e reforma pro salud ta intimamente relaciona cu e mensahe cu nos tin cu predica awoki, e berdad presente, mensahe tres angel, Revelacion 14, e ta bisa mesun cos cu e brasa ta cu e curpa. Dicon? E ta bisa bo e brasa no por tuma lugar di e curpa eigenlijk, dus separa dje curpa. E ta bisa bo e proclamacion di e mensahe tres angel, e mandamentonan di Dios y e testimonio di Jesus ta e preocupacion basica di nos obra. E obra, si. E ta bisa bo e mensahe mester wordo proclama cu un fuerte clamor, e ta bisa, y e mester bay pa henter mundo. E presentashon di e prinsipionan di salú mester uni ku e mensahe ei, esta mensahe di tres angel, pero den ningun forma mester ta independiente di dje òf tuma su lugá. Oke. Dus awe pa nos por klousurá, nos ta komprondé ku Dios a duna e parti, El a duna nos nos e tesoro aki, ku ta e parti di salú. Na yera mi ta sinta bisa, mi kier sa tin mas dòkter di iglesia ku tin den klínika. Dios tin hopi dòkter, bèrdat? Hopi hende sa di e ko'i salú. Nos tin hermana tambe tin su parti komo verpleeg tambe. Nos tin Jennifer, nos tin otro rumannan tambe ku tin ku kisas no ta tur hende ta dje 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 profundo, tin hende un tiki ménos tin mas, pero e punto ta Dios tin su hendenan. No ta bèrdat? Anto E mensahe e tres angel ei, di kon e ta relashoná ku e reforma pro salú, pasobra e hende tin ku tuma un desishon pa Kristu. A mir'é? Nos tin tuma un desishon pa Hesus. Anto si nos mente no ta kapas òf den stat pa tuma desishon, e ta bira verfelu. Ta p'esei Dios a plak e mensahe e reforma pro salú huntu ku e mensahe e tres angel. Anto yori pa hende por tuma desishon. Awor nos a kabi papia den les di Sabaskol ku Abraham segun e tabata kana bai, e ta bisa no ta Señor o ta diabel, ta Señor o ta diabel. Dus e mester ta tin un pensamentu klir en kuanto di e palabra di Dios pa e por tuma desishon. I awe Dios ta yama nos pa tuma un desishon. Mi reforma pro salú no ta salba mi pasobra mi kome karni òf keda sin kome. Pero, e ta yuda mi sí na tuma un desishon sabí pa mi salba. Dus di e kuadro ei, e ta konektá, e Reforma pa Salú ta konektá ku e mensahe final, ku ta e mensahe di tres angel. Oke, mi spera ku e ta clear, den kòrtiku, tempu ta pèrta, hermana Chetty, dus nos lo tin ku klousurá akinana. Sí, laga nos sera ku un palabra di orashon, nos sera e Sabbat Skol. Tata di amor, nos ta gradisí bo, Señor, kon abo ta amoroso. Bo ta enbèrdat kèr pa nos. Enbèrdat bo ta stima nos, manera bo palabra ta bisa, no den teoria sino den práktika bo a demostrá esei dor di pèrmití bo Yu bandoná su gloria, bin aki bou bira hende, kana meimei di nos, wòrdu maltratá, wòrdu sutá, wòrdu skupí i finalmente bai n'e krus ei pa kada un di nos awe por haña salbashon. Pero tambe, Señor, bo ta dje amoroso ei ku bo a duna hendenan den bo iglesia sabiduria en kuanto di reforma pro salú pa siña nos. I den e kuadro ei nos por praktik'é tambe i asina ei, Señor, nos por tuma desishonnan sabí pa en kuanto e bo yamada ku bo ta hasi riba kada un di nos. Danki pa esaki, o Tata. Danki pa bo amor, danki pa bo miserikòrdia. Bendishoná e restu di e servisio aki nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Nos ta yama Dios danki pa tur e konsehonan ku nos a kaba di tende rumannan. Mi ta spera ku rumannan a tuma nota i tuma e Pa nos por tuma e asuntu aki di e e ocho puntonan ku Dios tin pa nos na serio, rumannan, pasobra Dios ke papia ku nos. Dios ke papia ku nos. Rumannan, promé ku nos sigui, mi kier a duna algun anunsionan kòrtiku. Otro siman, manera nos a bisa, no tin iglesia. No tin iglesia otro siman. I tokante di e kook workshop, nos ruman Steven i Jennifer ta bezig ainda preparando Pa esei, ora ku nan ta kla, nos lo tende kon los bai sigui ku e e workshop. Ablief? Aha. Aha. Amen. Danki ruman Jennifer. Mi kier a bisa rumannan tambe ku nos tin un app di orashon. Si rumannan ta desea di partisipá den nos grupo di orashon, rumannan por tuma mi number di telefòn, asina ku rumannan por drenta den e app. Tur djaweps anochi, banda di nuebor, nos ta bini huntu asina ku nos por trese nos petishonnan di orashon I nos lo hasi orashonnan tambe i nos lo tin testimonio i gradisimentu. Ke men si rumannan ta interesá, rumannan por tuma kontakto ku mi. I pa final mi kier mi kier kòrda rumannan riba e kontribushon ku nos ta pidi tur siman pa e boskaponan pa e hendenan den nesesidat i pa nos por paga tambe e zal aan de overkant dia ku nos us'ele. Mi kier yama rumannan danki pa por a partisipá den nos Sabaskol i e programanan i laga nos tene reverensia pa nos bai den e kulto divino. Praise team. Nos a lanta para dor ku ora a bai nos a drenta gelijk den nos dioxologia. Nos ta wara pastor even. Chete pastor ta bin? Pastor?